Krzysiu Hanke jest autorem tego zdarzenia, bo jemu się wydarzyło to naprawdę, ale ja to zawsze opowiadam jako taki przykład różnica między śląskim bajtlem a polskim dzieckiem. Że jak pojechali na kolonie ze szkoły do Konina nad jezioro, to te śląskie dzieci bawiły się w lesie, zrobiły sobie ognisko i nagle przyszedł strażak i kazał im zgasić to ognisko. A Krzysiu Hanke jako mały Hanys wtedy powiedział: ale panie Feuermann, co was szteruje taką mało brandera? My to mamy obsztrabowane Borgsteinami, to się nie powinno hajcnąć. A on tak popatrzył i powiedział: do you speak English? Graliśmy ze Zbigniewem Górnym w Poznaniu i śpiewamy piosenkę Leża na dece, koło mnie Dorka, czyli leżę na kocu, koło mnie Dorota. Leża na dece, koło mnie Dorka. Facet przychodzi i mówi: jaka piękna ta piosenka, tylko ja nie rozumiem, co to jest ten miedorek. Też Krzysiu Hanke opowiedział, jak jego kolega z kolei, Kipuś, kupił sobie w Holandii Opla Asconę. I tym Oplem, a to stare auto tam, iluś letnie, wracał do Polski, no i urwał mu się tłumik, zaraz za granicą, już w Polsce, żeby było taniej, podjechał do pewnego warsztatu i do tego mechanika, który stał przy tym, bo to jeszcze na holenderskich blachach, mówi: chłopie, bo wiesz co, ja sam urwał Auspół, mógłbyś wziąć szwajzaparat i mi to heftnąć. A ten chłopak taki zdziwiony mówi: szefie, jakiś Holender jest, nie wiem, o co mu chodzi. W pewnym śląskim radiu podawano zagadkę i to piękne, to tylko Ślązacy mogą zrozumieć. Była zagadka motokot. I ludzie przez wiele godzin dzwonili i nikt nie udzielił prawidłowej odpowiedzi. W końcu wybiła godzina 17, nagroda przepadła, bo nikt nie wiedział, o co chodzi. Redaktor odpowiada: motokot, prawidłowa odpowiedź, cicik.